Good evening, 6th grade. How are you today? I hope that you are well. Today we have a worksheet about our grammar present continuous for future. عندنا worksheet للمضارع المستمر for future. تمام 6th grade? Can you hear me سادس؟ Can you hear me? كيف ما في صورة سادس؟ في صورة. تمام. يلا يا سادس. Present continuous for future. Sentence number 1. Sentence number 1. Complete the gaps. نكمل الفراغ. يلا يا سادس. يلا. We fly to Paris on Tuesday evening. On Tuesday evening. Again يا سادس. We fly ال verb بين اللي بين ال brackets fly to Paris on Tuesday evening. في عندي ال key word هون حكينا Tuesday evening، مساء يوم الثلاثاء. طيب يلا في عندي ال verb fly وال we حكينا ضمير جمع plural pronoun بتصير excellent. We are بنضيف ing لل fly flying. We are flying to Paris، مسافرين لباريس on Tuesday evening، مساء يوم الثلاثاء. ليش يا يوسف؟ هي في صورة واضح. We are flying to Paris on Tuesday evening، مساء الثلاثاء. تمام. ثالث سادس sorry. يلا sentence number 2. No في عندي هون نفي. No I go out on Saturday. I am staying at home. في عندي go out ونفي. I شو بتاخذ I حكينا سادس. يلا يا هدى برافو. تمام سامي. Who else؟ برافو. Am. في عندي هون no نفي، إذا بضيف not. I'm not will go. We will add ing، بنضيف لها ing بتصير going out. Going وال out تنزل مثل ما هي. So no I am not going out on Saturday. لن أخرج مثلا خارجا يوم السبت. I am staying at home. أنا باقي في المنزل. تمام يا سادس؟ Excellent. يلا sentence number 3. Tim play football at 6:30 tomorrow. عندي tomorrow key words كلمة دالة غدا. Tim is singular مفرد. So برافو بنحط is. Tim معناها he is singular pronoun ضمير مفرد is excellent. وال play يا سادس we will add ing. برافو هيفا. ضياء. Who else؟ ريماس excellent. أديب playing playing. شو بتصير right answer؟ Tim is playing football at 6:30 tomorrow. تمام يا سادس؟ يلا sentence number 4. يلا سادس. They have a meeting on Thursday. سؤال عندي question mark فراغ. A meeting on Thursday يوم الخميس، هون key words on Thursday. في عندي الضمير they. طيب بحط they هون بالنص لأنه سؤال. شو بتاخذ؟ حكينا ضمائر ال plural pronouns ضمائر الجمع. ليش did يا أيمن؟ أيمن إحنا قاعدتنا present continuous for future مضارع مستمر للمستقبل مش did. برافو. Are ضمائر الجمع تاخذ are. Are they will have حكينا we will add ing. شو بتصير يا سادس؟ يلا محمد excellent. هدى هيفا برافو. Having having. Are they having a meeting؟ سادس هون meeting noun مقابلة، مش إنه ضفنا لها ing، هون مقابلة noun اسم. تمام؟ So are they having meeting on Thursday؟ عندهم مقابلة يوم الخميس؟ طيب the answer is yes. So yes وبنعكس شو بتصير؟ Excellent هدى. Yes برافو منصور. منصور مش have. محمد yes برافو فارس. أيمن yes they are. Excellent. Yes they are. حكينا بنعمل switch تبديل. Yes they are. نعم إنهم كذلك. طيب. برافو سادس. هلا sentence number 5. Sentence number 5. راحت الورقة. Wait a minute, 6th grade. سادس نرسلها على الواتساب إن شاء الله، ماشي؟ نبعت ال answers by WhatsApp، تمام؟ يلا let's complete sentence number 5 حكينا، right? Sentence number 5 we have Sue go on holidays in July. في عندي question mark، بدي أسأل on a holidays in July we have Sue. Sue نحطها في النص. Sue the name of the girl, right? It's singular pronoun، ضمير مفرد. So شو بتحط أول الجملة؟ The right answer is Sue. Is Sue وال verb بين brackets go. شو بتصير يا أديب؟ برافو. فارس going. Excellent. Going. Is Sue going on a holidays in July? هي ذاهبة في رحلة في شهر July؟ طيب the answer is no. نعمل حكينا switch تبديل. شو بتصير؟ No she. برافو. No she isn't. No she isn't. تمام يا سادس؟ Do you understand لهون؟ Is it clear? برافو آدم. برافو. No she isn't. طيب تمام، يلا let's complete. Sentence number 6. My father. My father see، طبعا ال verb بين bracket see a dentist on Friday afternoon. عندي هون on Friday keywords. What do you mean by dentist سادس؟ Dentist. What's the meaning of dentist حكينا؟ Dentist 6th grade. Excellent هيفا. طبيب أسنان. So my father singular. نعتبره he مفرد. The right answer is my father is وال verb see. برافو هدى. وئام، ضياء، ريماس. Excellent. Seeing بنضيف ing بتصير seeing. My father is seeing a dentist on Friday afternoon. تمام سادس. Sentence number 7. Question. We have a question mark. هون عندي سؤال. What time Ben, the name of the boy. Ben, name of the boy. Have lunch with Monica. في عندي سؤال. What time lunch with Monica؟ في عندي Ben. Ben خلينا نحطها هون. Ben. So Ben شو بتاخذ؟ ضمائر المفرد يا سادس حكينا singular pronoun، شو بتاخذ؟ Is. Excellent. بنحط is. What time is Ben؟ ال have we will add ing. برافو يا يارا. محمد ال have شو بتصير؟ Having. Excellent. Having. So the right answer is what time is Ben having lunch with Monica? متى رح يتناول طعام الغداء with Monica؟ تمام سادس؟ يلا. Sentence number 8. Excellent ضياء. Having. يلا. 8. They book the verb between brackets book the room next Monday. الأسبوع الاثنين المقبل. Next Monday. هون عندي key words. طيب they فراغ book the room. What do we mean by book سادس؟ Book. ما تحكي لي كتاب. What do we mean by book? Excellent يا هدى. يحجز. Book means يحجز. Book the room يحجز غرفة. طيب عندي they plural pronoun. Excellent يا يارا. برافو. Are. They are وال book بنضيف لها ing. Excellent يا سادس. Booking. They are booking the room next Monday. سوف يحجزون غرفة الاثنين المقبل. طيب يلا sentence number 9 يا سادس. يلا يا سادس. Sentence number 9. I ال verb بين brackets visit my grandmother tomorrow. Tomorrow morning، حكينا هاي key words، صباح الغد. Tomorrow morning. عندي I ضمير متكلم، I حكينا شو بتاخذ يا سادس؟ Excellent. I am تاخذ am، وال visit add ing to visit بتصير visiting. Excellent. I am visiting. I am visiting my grandmother tomorrow morning. صباح الغد. تمام 6 grade. يلا sentence number 10. يلا يا سادس. Excellent يا هاشم. I am visiting. يلا يا سادس، برافو فارس أديب. يلا sentence number 10. Meet ال verb بين brackets meet Samantha tonight. Tonight هون عندي key words، الليلة، في عندي question mark سؤال. طيب meet، خليني أحط لك الضمير، خليني أحط مثلا Jack. Jack هون في عندي كلمة ناقصة. Jack name of the boy، name of boy صح؟ اسم ولد. طيب Jack، يلا اعمليها question mark. بنحط أول شيء هون Jack. تمام يا سادس، شو بتاخذ؟ Is. Excellent. Is Jack. Is Jack will meet، بنضيف لها ing. برافو يا هدى. Meeting. Meeting. Is Jack meeting Samantha tonight؟ راح يقابلها الليلة. Excellent، برافو. طيب ابدأ answer is yes يا سادس، إذا كان الجواب yes. Is Jack meeting Samantha tonight? If the answer is yes يا سادس. يلا ريماس. ليش are? Yes، برافو. Yes he is. Jack singular مفرد. طب if the answer is no، يلا يا أديب. No he، يلا يا سادس. No he isn't. Excellent يوسف، برافو هيفا. No he isn't. طيب يلا sentence number 11. Steve ال verb بين bracket have this birthday party next Saturday. Next حكينا Saturday السبت المقبل، keyword كلمة دالة، right يا سادس؟ طيب ستيف حكينا مفرد ستيف. يلا ستيف حكينا right answer لل singular pronoun ضمائر المفرد. Excellent. Steve تاخذ is لأنه اسم ولد، name of boy اسم ولد. Steve is وال verb have. Excellent يا سادس. Having. Having. Steve is having his birthday party next Saturday. السبت المقبل راح يحظى أو يكون عنده عيد ميلاد. Next Saturday السبت المقبل. يلا sentence number 12 كمان سادس. My math teacher. My math teacher أستاذ الرياضيات. My math teacher get married next week. طيب عندي ال math teacher، he's only one teacher، right؟ برافو. إذا نعاملها معاملة المفرد singular. Math teacher أستاذي الرياضيات is، برافو، is get. يلا يارا، برافو يارا. ال get حكينا هيفا، excellent، getting. Who else؟ يلا برافو أيمن، هيفا، ريماس، getting، excellent. ال get بنضيف لها ing. My math teacher is getting married، سوف يتزوج next week، الأسبوع المقبل. برافو سادس. لهون فاهمين 6 grade؟ Do you understand? Do you have any question? تمام. يلا يا سادس، برافو 6 grade. يلا let's complete. يلا we sentence number 13. برافو ريماس. 13 we وعندي ال verb بين brackets fly to London next week. Next week حكينا كمان keyword الأسبوع المقبل. We we plural pronouns، برافو نحط are. We are will fly. يلا يا سادس fly، add ing to fly بتصير flying. Excellent, flying. We are flying to London next week. سوف نسافر للندن next week الأسبوع المقبل. يلا sentence number 14 6 grade. 14 في عندي فراغ. You go trekking at the weekend. في عندي at the weekend حكينا هون key words question mark سؤال. فراغ you go trekking. What do we mean by trekking سادس؟ Who can tell me? What's the meaning of trekking? يلا يا سادس أشوف. What do we mean by trekking at the weekend? Trekking. Trekking means يلا يا سادس. What do you mean by لا مش trek، مش بال I يا سادس، بال E. Trekking حكينا ممكن تيجي معناها رحلة، like picnic, holiday، رحلة أو طشة. okay يا سادس. طيب في عندي هون ضمير you بنحطها في النص لأنه في عندي سؤال. يلا يا سادس شو بسأل ب you إذا كان مش هدى، مش بال I، بال E. Trekking رحلة. يلا you حكينا من ضمائر الجمع تاخذ are، بسأل ب are. Excellent. Are you وال verb go شو بتصير يا سادس؟ يلا are you. Excellent. Are you going، ال go بنضيف لها ing. Are you going trekking at the weekend؟ طالع رحلة at the weekend في نهاية عطلة الأسبوع. Excellent يا سادس. يلا sentence number 15، 6th grade 15. يلا let's complete. Clary watch The Witcher tonight. What do you mean by Witcher؟ سادس. Witcher، witch، wizard، witcher. يلا سادس what do you mean by witcher؟ Witcher يلا 6 grade. Witch برافو. برنامج الساحر The Witcher tonight. وعندي tonight هون key words، كلمة دالة لل present continuous for future. إذا كلاري مفرد بنحط is. Excellent. وال watch is watching. برافو 6 grade. Watching. Clary is watching The Witcher tonight. برنامج الساحر الليلة. برافو يا منصور. طيب يلا sentence number 16. 16 في عندي the kids. The kids go to the library this afternoon. The kids عندي هون جمع. برافو يا سادس. The kids are. Excellent. The kids are will go. يلا يا سادس are going. برافو. Are going to the library this afternoon. This afternoon عندي هون key word، هذا المساء. okay يا سادس برافو. يلا the last one 6th grade. The last sentence. Supper. طب what do you mean by supper؟ في عندي I have supper with Ed tomorrow. في عندي هون tomorrow غدا key word. What do you mean by supper? Who can tell me? برافو ريماس. Excellent. برافو يا ريماس. عشاء. Supper like dinner. Supper not super. Supper. So I حكينا شو بتاخذ يا سادس؟ I am will have add ing to have. Excellent 6th grade. برافو. I am having supper with Ed tomorrow. سوف أتناول العشاء with Ed غدا. Tomorrow هون عندي key words. Do you understand 6th grade? Do you have any questions سادس؟ Do you have any question? يلا come on سادس. Is it clear? تمام؟ برافو أيمن. Thank you. Welcome يا أيمن. طيب سادس. Thank you today. See you tomorrow إن شاء الله. Bye bye سادس. Bye bye.